लामसगो जत ताखोते बुखु संरंगनो खाखायनो काहामनो तंना समung channel tiniki tui phejauka khakulu bai wathwi muya muiborok jana hnai ge phaidian video pa sangrok nai tongdike nugui manana nahadi khakulu bubar se kaiya khoi ekdom klei go khakulu no puila sirigui helaibai nagranai nahadia bahai ke ang helaibai nakha mane resegui nakha ekdom bukur no porskar kai sirigui nakha bukurong kha kisa bom tok hairok tongo aboni bagai amon pore hinga ang chukun khane helep ka norok nangkha ke norok muchung te norok helep din norok budul koto koto khai sana muchung khai norok budul koto koto khai phane helep mano ngangke chukun khane helep bina kha ani muchung te khaye am pore sui muite go da khangke wathi muya bo gobangma paimani nostong thanai hene ang jotono hontali na khabun bagai wathi muya bo hontali jagnon rekha wathi muya to dekse kumonang jak ke wathi muya ekdom kothok tabo bahai ke hontali muiborok jakangkai amon yagulo ang rekha moso katang phekugui tai berma bokor khibi bopor thegi rekha ke tabo munyo onusai somri rekha somrobai ma yagulo ang tabo sotui renai sotui kisan renai muiborogo baso sotui rena nangya bisi bang khangkai sotui bahai manamo mui aboni bagai engke sotui somno tola khiklaina baga ang kisa tui renai mahake teiruwe tolao rei rohnai sotui be somno noro nangkhangkai berma moso tai som sotui no tola roi tarpore mukitangno saka rei mano kangkai saka rekhaba tei kisa roi tola rei rohka kholobui no bono mufunnai obon yagulo koli naikhena hadi ang puila tabo munjago sonorno phunugui manchio puila mui kolmani ang video le khaikya haipano camera on khaise yangai nai kali yang thangka aboni bagi muni pai sinorno muima phunuk si ona hadi muni thangjak mosoro khakul ro jotono kumun obo haingkha ge kaisa koimong noroni thani norok jodi na ani channel ok talangai tongha ka nora ani channel no subscribe khairi di tai ani video no like di tai share khaidi nongni friends tai family rong no asakno hambai noroni hamchangam belai nango ke na hadi muni si thangka be seso angri sumrubui tabo koliri rekhari sumru khangka sini muiborok belai no tipra sarong ni muiborok ke belai no kothok kabo kahamo bahai ki sa khangkai thogrok riyawi muicha khangkai belai no kaham hadi motoma si jib jibung tongkha risum rajangni bagai ke tabang hor op khairi sinai ekdom ojon ka khakul ro bebano kumonang baikha gang tabo hor op khairika gaw bahai ke no kutung kutung chai simang khatapo logio mosdeng kaisa dengina di je kono mosdeng pano gai belai no mayok pungsa ke sai manota ke chinti prasan muiborok ke songna bo kelai muna bo kelai tai thokma bo bunche bara abo hai nahadi ang kaisa bateo khoksai na kha norono phungna bagai obo hai ke no nor khakhai buji mangkhana hanai tinin bagai asakno hambai।